Apa ini APBD? Anggaran pendapatan belanja daerah. Oh, iyo. Betul ndak itu, Om Utu? Betul. Kalau ndak betul, so ndak Bagitu sto. Diragukan ta pe ijazah ini, Om Utu. Bagitu sto itu. Kong masyarakat dapa apa so di APBD Sulut itu 2026 nanti? Itu no tadi Om Utu bilang dapa bus, kang. Iya. Dapa apa le, Om Utu? Sebenarnya banyak sih yang masyarakat dapa karena memang kayak pendidikan, kesehatan, to Om Utu to, jalan-jalan, infrastruktur, so pasti maso di situ samua. Iyo, betul. Musti jelas katu depe manfaat for masyarakat, kang. Iyo. Karena memang kalau bacerita APBD Sulut ini, wah, masih sadiki le, masih awam, Om Utu, banyak masyarakat yang masih nentau. Betul. Pake for apa? Pake for apa ini To? APBD? Memang itu dorang ja bilang, to. Ini APBD kalau cair melalui dari pusat, itu untuk pembangunan. Dari masyarakat untuk masyarakat. Dari kita kata untuk kita. Betul. Bukan soal bagaimana atau seberapa besar, kang, Om Utu, kang. Mar depe efektif ndak for masyarakat? Betul, betul. Toh? Ngoni da bangun ini, masyarakat ada gunakan atau nyanda? Duh, Iya, toh? Memang torang dua ini sadiki le so mo dapa telepon.